Yn Archifau Cymru, lle na welir hanes yn unig fe'i teimlir, fe welwch fapiau trawiadol sy'n cynnig mwy na chyfeiriadau yn unig. Maent yn datgelu canrifoedd o hanes a chelfyddyd. Ymen ar lag, mae gennym fap hardd o 1717 o ystadau Iarll Plymouth yn Sir y Fflint. Mae manylion deilen aur, rosyn cwmpaw trawiadol a chwedl yn dynodi ceiau, coetiroedd a fforfeidd yn gwneud y map hwn yn gampwaith go iawn. Yn anffodus, mae lyfr cyfeirio gwreiddiol wedi'i golli, gan ychwanegu naws o ddirgelwch. Yn y cyfamser, Llyfrgell Genedlaethol Cymru sydd ar map printiedig cynharaf o Gymru, Cambri Typus, a luniwyd gan Humphrey Llwyd yn 1568. Mae'n cyfleu Cymru gyda chywirdeb trawiadol ar gyfer ei chyfnod. Gerllaw, mae map John Speed o Gymru o'r ail ar 15 ganrif yn syfrdanu â chartiwtsis cawrain a darluniau arfordirol. Yn Archifau Conwy, mae map hir ychwanegol o stad Gorddinog yn ymestyn ar draws metrau yn dangos plwyfi Llanfairfechan ac Aber mewn manylder ryfeddol. Mae mapiau stad Bush Sir Benfro o 1772 a luniwyd gan Thomas Lewis, yr un mor fanwl, wedi'i haddurno a darluniau bach o longau ar hyd yr arfordir. Mae'r mapiau hyn, sydd bellach wedi'i digido, yn cael eu gwerthfawrogi'n bersonol orau i brofi'r celfwaith, y lliwiau a'r manylion cyffyrddol. Ymwelwch a'ch gwasanaethau archifau heddiw i archwilio hanes lleol drosoch eich hun.